Sing. Dap nak liu aku ngidang ibu. Nyai jani dados giring pamargan Kang Gusti Madé Luwut, Déwa Ratu. Yén gumi té, yén soroh ngeliak liu, soroh mameteng liu, soroh mamejit masih liu. Jani soleh gumi, mejit sing nu peteng né, lemah né jani mejit té apa nyakang. Termasuk mejit jir. Apa jani aluh manyama ajak mejit. Tiba temen manyama kéné, apa jani Déwa Ratu. Asiu lah temen, dua kali sebat penutup. Sing rana kita bukti ngelah ati. Sing nyapa tuh hitung tuh manyama. Yén suba jerit gedeng mati sing jalan bangun. Asal ada dong sing malu. Asal ada gaé, cepet dadi gelem. Lut, bersama kita. Ini bayar yang bacen si jadi tu. Mat batu jadi ada ni di jagat Islam. Adéna kedis, si cang kemino kegini. Batis cara jo anggon, matan to anggon, nak matan batis. Matan batis aku? Ah. Menjadi tujuan sing liner kali ini nih, Dul. Liner apa ping telu? Men? Papan jani ke zaman meliner. Sing mani beli melinggar, mayu buduh orang tu. Ada gitu. Kan yang ada nang cok asal melinggar dong ini. Ya, paling pada cang ada melinggar begini. Bener ni cang nutup ci, nutup cang. Sing ja cang nutup cai. Betawa cang harus nutup beli, beli nak mana nak lengket gori. Ayo. Bawa, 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 genap ping telu, genap ping telu. Cang bawa ping 2,5, dia nambah ping setengah, ping telu betul. Kita tambah dia ping telu kan, alon. Percaya ci pait begila. Yé, harus melinggar ping telu, jelek ada ping telu, ah. Apa tujuan melinggar ping telu ni tu? Pengen telu ada dulu. Adi ci bisa raosan ketu? Teka beli mai kan telu manggo. Inggih, ya. Angkal idang ke sini kan telu manggo. Ada mesin? Telepon tu si Mario. Wangsit ke Tangayah. Telepon dulu. Purnama. Tangayah di Jaban Pura Mas Pait. Kan baru besik tu. Baru besik. Ane nomor dua. Sekarang nak beli pin. Ingat kan pin mani kan? Ngayah. Oh, kan pendo tu. Pendo tu. Ah. Ane nomor telu. Teka beli mai tu, telu tu. Pat ini sangro beli telu nyangro. Apa? Om Swastiastu. Nyén kéto. Anu wé, pengurus ini. Om Swastiastu selalu. Ah. Sing ada Om Swastiastu tu. Sing. Apa tentang bertulis semua tu Om Swastiastu. Cang milu tu Om Swastiastu. Apa tu maksudnya? Artinya yang bertulis sebenarnya tadi lah tulis ini wakil. Tulisnya wakil. Ah, cang nak iya nak ada bukan. Nyangro. Nyén nyangro. Ah, panitia ini. Om Swastiastu kita ada. Untuk si, terus, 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 giring, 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 ada cang ini. Hah? Terus melinggih, lu masih dulu. Mengada menyempon, dekat lu tu. Apa tu? Kopi, rokok, nasi. Tu, tu. Ah, mana kopi kencang, kopi dulu sini. Apa isi? Kopi, gula, jangan. Soroh telu ya. Ah, ané anggon wadah nasi telu. Apa tu? Lepekan, cawan, tekop né. Lu tu. Ah. Tadi angkala harus ada pelaksanaan telu. Mau payas, minggel, suud. Suud telu masih. Bén ada bén telu. Suud telu masih. Di suud telu. Suud minggel, embus payas, ganti pakaian, mau pamit. Tut apa telu? Apa nututin? Hah? Apa nututin? Matur suksma nglungsur ka ngrena pangampura ring Ida Dané panitia adini. Ada nomor telu? Ah, panitia masaut, nggih, sara-sara ledang. Bang pepes pamit kok. Isi man pipis, Tut. Mana lagu ngayah, lagu bani ngayah, inggih ada sesari guna. Isin ada sesari, ada pesanget-anget usaha. Aduh, mesin wong buduh, eh. Aduh, wong buduh. Aduh, mesin namanya ilmu buduh. Menyen orang beli buduh. Cang termasuk buduh nih, jak ci. Udah, cang orang beli buduh. Tu ci yang memeto jak cang jak ci dua gin. Muni jak liun nih. Ini madan seni budaya. Seni budaya. Ah, olahraga hidup ini di Bali seni budaya. Isian lah ini angon ngajak di Bali, gitu-gitu. Cara paling seni bungut sih. Beli nang ngejak gelas kampung, ah. Yang tadi dia bermain yang muda, muda ya. Ai, saling bala tu anu, kabel kawat itu dibuang. Tuh, pokok ten buat mesin basang ni. Pokok ten buat mesin basang ni. Begitu tujuan. Oh, itulah seni. Nah, jadi beli ada di Jogja, kita nak malu. Ini ada di Kesiman tu. Ini ada di Puri Kesiman ini, mudahnya raka ini nopat deh. Gusti Made, tapi ulun tak ada deh. Men. Ini ada di Kesiman. Saja, Dut. Ini Kemah, di Palo Jinawe. Ulian pegaten itu. Nah. Awalnya situ banyak nemu cara jani. Nah, pang sing ulian beli, ulian cang, kasiat tangkis, kengken, ya, di dalam-dalam ini lah, tangkil. Banyak aja untuk tangkil itu. Nah. Ini kencang ini lah, mungkin cari. Ainggih, ainggih, Ratu Gusti Patih, sandang-sandang nungu palungguh. Cokor I Ratu duaning titiang, sareng nyaman titiang sampun sayaka. Ainggih, Ratu, Ratu, lurus, lurus. Negak. Wisada kalamya. Alu semara ngaran iku. Inggih, bantuan. Cik, mula benar to. Yang sanur mimba cara jani cara pidan to, to. Sing mula widang jagat Kesiman, Kesiman yang sanur. Begitu. Ah, bapak widang jagat Kesiman, perlu jani. Ada berita gitu, minggir ke celah. Ini terus gitu. Apan sira, para jana maka wénten ing mimba. Inggih. Panjang-panjang itu ring sanur sapunapi? Oh, kéné, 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 kéné. Thank you.